pheta buka ya Genese kgaolo ke ya boraro temana ke ya 8 9 le 10. Jwale ba utlwa lentswe la Jehova ha a tsamaya tshimong ka mantsiboa ha ho phodile. Adama le mosadi wa hae ba ipata hara difate tsa tshimo, ba tshaba sefahleho sa Jehova. Yaba Jehova Modimo o bitsa Adama, a re ho yena, o hokae na? Adama a re, ke utlwile lentswe la hao tshimong, mme ke tshabile ka hobane ke fela, mme ke ipatile. Ntate Modimo re a leboha ka lentswe la hao ka lebitso la Morena Jesu, amen. Mona mo re balang teng re bala tshimolohong ya dintho. Ha Modimo a qeta ho beha Adama le Eva tshimong ya Eden, yaba Adama le Eva ba iphumana ba tlohile morerong wa Modimo, ba iphumana ba sitetswe Modimo. Ha ba qeta ho iphumana ba sitetswe Modimo, mo re balang teng Bibele e seri, then the man and his wife heard the sound of the Lord God as he was walking in the garden in the cool of the day, and they hid from the Lord God among the trees of the garden. Ke kopa re tlo sheba mekgahlelo e fapaneng ya kereke matsatsing a rona ha re kopana le maemo a sa kgahliseng Modimo. Amen. Ha selemo sena se qala tjena, re lebelletse ka tshepo mehauhelo ya Modimo, re lebelletse ka tshepo letsoho la Modimo hodima maphelo a rona, re lebelletse ka tshepo hore ha se fela Modimo a ba re etseditse ka hore le ka hore. Empa ha re ke re qaleng ka boitlhatlhobo pele hore na re eme hokae re le batho. Paulus o re, jo ke motho ya sotoha kakang, ke mang ya tlang kgolla mmeleng wana wa lefu. Dafita o re, sebe sa ka se pela ka ka mehla. Hape Paulus o re, mme o ntswalletse bokgopong, o ntswalletse sebeng, empa lehlohonolo ke lena. Yaba Jesu wa fihla hore lopolla hore ka mohau wa hae re be seo Modimo a batlang re be sona. E le hore re fumane mohau, diketso tsa rona le tlholeho ya rona e ne hloleha ho rorisa Modimo ho ba seo Modimo a se batlang. Yaba Modimo o re fa hore re be seo a se batlang ka mohau e seng ka ho sebetsa ka thata hwa rona. Amen. Ka mantswe a mang hore re tle re kgone hore re kgutlela morao mo dintho di ile tsa senyeha hona teng. Amen. Ke hore re tle re shebe ho morena wa rona Jesu Kriste ya re lopollotseng hore na tokollo ya hae e re hloka ha re ba jwang. Kriste Jesu wa boko haholo. Mona mo re balang teng, re na le mokgahlelo wa pele wa kereke. Bibele e re Adama ha qeta ho sitelwa Modimo, ha qeta ho etsa sebe, ha qeta ho ba mobe pela Modimo, yaba o ipata ka dintho tsa Modimo. Amen.
ha ba iphumana ba le fela ba nka makgasi a difate ya ba kwaela bofela ba bona ka makgasi a difate ha ba fella makgasing a difate fela ba ipata ka mora difate tsa Modimo. Mamela baratuwa ba ka re tla go utlwisise. Adama le Eva ba sitetswe Modimo. Ha ba qeta ho setelwa Modimo, ho na le hore ba sokolohe ba ipata ka dintho tsa Modimo. Amen. Lemong sena sa 2026 ke a rapela hore ha o sitetswe Modimo, ha o bile mo bepela Modimo, moratuwa wa ka ho wa sefapanong Golgotha, ha o ipate ka dintho tsa Modimo, ha o ipate dinthong tsa Modimo, empa o ya ho Modimo sefateng sa Golgotha ke hona moo pheko e fumanehang hona teng hore o tlo bone lehlohonolo le mohau wa Modimo selemong sena. Moratuwa wa ka, ha o sitetswe Modimo, se ke wa ipata ka dintho tsa Modimo, mare ipate ka Modimo. Hallelujah. Re na le kereke matsatsing ana lebaka la hore se re sa utlwe boteng ba Modimo, lebaka la hore se re sa bone letsoho la Modimo. Re na le kereke e sitetsweng Modimo, ha e keta ho sitela Modimo ya ba ha ba ye ho Modimo ba re ntate re sitilwe ya ba ipata ka dintho tsa Modimo. Ha re bua tjena re na le worship team e ntseng sebe, ho na le hore e lepela Modimo ba ipata ka chorus, ho na le batho ba ipatang ka di chorus, ba manke di ashara ba ipata ka o phatana ka tlong ya Modimo. Moratuwa wa ka, ha o entse phoso, ha o kwaele phoso tsa hao ka ntho tsa Modimo, mare o ya ho Modimo ya o entseng hore ntate bophelo ba ka ke bona ke hloka mohau wa hao. Re na le bareri ba bangata ba phelang ka mokgwa o ba ratang ka teng, empa ba ipatile ka preaching. Tsela eo a rarang ha monate ka yona, tsela eo melaetse ha e le monate ka yona, o ka ba nahana kgalalelo e teng kgathe re ipatile ka melaetse e monate ha e le ho tshaba Modimo ha o. Empa selemong sena sa 2026 ke a rapela ha Modimo a ka re thuse ka ho tshaba Modimo, re rare efangedi re tshabile Modimo, re bina dikhorase re tshabile Modimo, re ashare ka kerekeng re tshabile Modimo, re etse bosebeletsi ka kerekeng re tshabile Modimo. Haeba re batla bona Modimo a re etsetsa ka mohau, ha re ke re be seo Modimo a se batlang. Bebele re Adama a ipata ka dintho tsa Modimo, kereke matsatsing ana e ipata ka dintho tsa Modimo, mare re ntse re lebelletse tlhonolofatso ya Modimo. Ha Modimo a re thuse selemong sa 2026 re kene ka botjha, re tsebe hore hela Modimo wa tseba hore o tla fokola, Modimo wa tseba hore ha o kgone tsohle, Modimo wa tseba o motho wa nama le madi, o a tseba ha hona motho wa maplanka le metsi, mare le ha o le jwalo ho sefateng sa Golgotha, ha o entse dibe ho Jesu, ha re ipate ka batho, ha re ipuelelle ka bomma moruti, ha re ipuelelle ka baruti, ha re ipuelelle ka maphutheho hore ke tjena ka lebaka la mmanyeo, empa re ipata ka Modimo wa lehodimo, re ipata ka Modimo wa lehodimo, re ipata ka Jesu. Ha Modimo a ka re thuse selemong sena, re le kereke ya hae re tlo ipata ka Modimo, re tlo kopana le tsona. Moratuwa wa ka mamela, ha o perfect, o tlo kopana le tsona, mara ha o keta o kopana le tsona, o ska ba etsisa ntatemoholo Adama, e ya ho Jesu a tla tseba hore a o hlohonolofatse, e ya ho Modimo a tla tseba hore a o etsetse ka mohau. Ke itse ke batla ho nka nako e telele. Ntho ya bobedi,
Bibele e re, in the cool of the day aba Jehova wa fihla. Amen. Mona mo re badileng teng. Ka mantswe a mang, Adama ona a tseba nako yeo Modimo a fihlang ka yona. Number 2, ona a tseba sebaka moo Modimo a fihlelang teng. Empa Bibele e re itse ha utlwa lentswe la Jehova a balea a lo ipata. Barato ba ka re phela matsatsing a kereke e tsebang hantle hore na o kopanela kae le Modimo. Re o tseba hantle hore na ke ha o entse eng wena le Modimo, le kgona hore le connecte ebe dintho tsa Modimo di a etsahala. O tseba sebaka sa moo o kopanelang le Modimo teng. Empa ha dintho di se di mpe, bana ba sa utlwe ka tlung, o tloha moo o kopanelang teng le Modimo, o lo ipata. Ha Modimo o thuse selemong sena sa 2026, ha maemo a ba mabe, ha dintho di o fetohela, ha o kena ka hara mathata, se ke ba wa sutha sebakeng sa moo le kopanelang teng le Modimo, se ke ba wa sutha moo le kopanelang teng le Modimo. Hallelujah. Skebo wa balea mo le kopanelang teng le Modimo. Dula mo le kopanelang teng le Modimo. A o fumana o le maphemphe, a o fumana o tshabeha, a o fumana o le manekeneke, a o fumana o hlobotse, a o fumana o le mobe, a o fumana ba o somme, a o fumana ba o rwakile, mare o dule mo le kopanelang le Modimo, o dule mo le sebanang teng le Modimo. Hallelujah. Modimo o tla fihlela bophelo ba hao. Re ke bua nnete, kereke ya Modimo matsatsing ana motsalwane ha kena kereke e, ha sitela Modimo kerekeng e, o sia kereke e, o ya kereke b. Mamela Adama ha ka ba tswa ka hara simo ya Modimo, marola a dula ka hara simo ya Modimo, ya ba wa ipata, ya ba o ntsa tswa mona a kena mona, a tswa mona a kena mona. Mamela morato wa ka, selemong sena ha di wotla, dula hanyanyana, dula hanyanyana mo le kopanelang teng le Modimo, dula hanyanyana mo wena le Modimo le kopanelang teng. O tla o fumana o moemetse, mme o tla o inola ka hara mathata ha. Morena Jesu wa boko hao, hona le batho ba Modimo a tsebang a tsamaya le bona leveleng. Ha dintho di ba bobe, ebe ba tloha leveleng eo ba theohela tlase. Re ko jwetse Modimo ha a tsebile ditlhonolofatso tsa hao, o tlo di tsibulela leveleng nyane ya o tsebang o le ho yona. Mme ha e kare ha e re ha di fihla tsa fumana o le siko, di tlo tlola. Ba bangata ba yalla le ha 2025 e fela, ba re ha ke a bona lehlohonolo la Modimo, ha ke a bona mohau wa Modimo, ha ke a bona lereko la Modimo. Kgathe di mo tlotse, a tlohile mo Modimo a kopanelang teng le yena. Ba bang ba kopanela le Modimo mangweleng. Ha eba o kopanela le Modimo mangweleng, se ke be wa tloha. Le ha o ka ba o tswa ke ditlala tsa 2026, dula mangweleng, se ke be wa tloha. Ha eba ke mo wena le Modimo le kopanelang teng, morena wa kgotso o tlo o etsa ka mohau pele le mosela se fela. Morena Jesu Kriste a boko hao. Hallelujah. Ntlha ya boraro, Bibele e se re yaba Adama ha a keta ho sitela Modimo, yaba ha tswe ka hara tshimo. Amen. Yaba o ntsa ba hona ka hara tshimo ka mona, o ntsa a ipatile hona ka hara tshimo ka mona, mara a sa tlohile thatong fela ka hara tshimo teng o dutse, mara thatong ya Modimo o tlohile. Ka hara tshimo ya Modimo teng o dutse ha tswa. Hallelujah. Ka mantswe a mang ke le ka hore Adama a ja melemo ya Modimo, mara a sa le hole le Modimo. Adama a phela tlasa ditlhonolofatso tsa Modimo, mara a sa lahlile Modimo. Re phela disiung tsa kereke e batlang ditlhonolofatso tsa Modimo, mara e sile Modimo.
batho ba batla ditlhonolofatso tsa modimo mara ha ba re letho ka thato ya modimo. Ha selemo se qala ba beya merero ya bona pele, ba bona diplane tsa bona pele, ba bana le dintho tsa bona, ha bana taba ona modimo o batlang ka maphelo a bona. Ba batla ditlhonolofatso tsa modimo mara e seng thato ya modimo e phethale ka maphelo a bona. Amen. Tse ding tsa ditlhonolofatso tsa hao di tlo tlela ha o le thatong ya modimo, e seng ha o le fela ka hara dintho tsa modimo, o ipatile ka hara dintho tsa modimo. Haleluya. O hloka ho ba thatong, e seng fela ho ba ka hara ntlo ya modimo, mara o hloka ho ba thatong ya modimo. Ka hara 2026 ke a rapela a ko be ka hara thato ya modimo. Mamela, lwanela thato ya modimo ka bophelo ba hao ho feta o thabela ho bina thobo ifela ka kerekeng. Batla hore na nna modimo o mpeile ho kae, o mplaisitse ho kae, ke tlameha ho bapala role e feng, ke tlameha ho sebeletsa angeleng e feng, ke tlameha ho sotha kere di feng hore koloi ena ya modimo e tsebe ho ya pele. Ske wa thabela ditlhonolofatso fela tsa modimo mara o sena bosebeletsi ba modimo. Amen. Ai bo mmehle ha re bue nnete, ngwana ha o lapeng mane ya ratang melemo ya hao mare a sa rate ho rongwa ke wena, ha o mo thabele haholo. Le ha ile ngwana ha o mo rata hakalo mara taba eo yo dule ha bohloko hore ngwana na o rata melemo ya hao mare ha ona le ka mohla o le mong a ka mamelang thato ya hao. Haleluya. Kereke ya matsatsi ana ke kereke e batlang ho busa modimo ha ba tlameha ho buswa ke modimo. Ba batla modimo wa ditlhonolofatso, ba batla modimo wa di-blessing, mara ha ba batle modimo ya supang tsela hore ke batla le tswele kwana. Ha selemo sena se sa qala ke itse re kgutlela morao re a itlhatlhoba, a ko itlhatlhobe. Ba bangata le phetse ka ga ditlhonolofatso tsa modimo, modimo le etseditse ka mohau, o le hlonolofaditse, o ka di bala di-blessings tsa hao, wa di beha mona ka ofela ha tsona, mare thato ya modimo e kae bakeng sa bophelo ba hao? O yentse eng bakeng sa modimo? Ke ntho efe o ka e bukeletsang wa re modimo lemong sena ke achievile hona bakeng sa mmuso wa hao, ke achievile hona bakeng sa thato ya hao? Re rata ho rapellwa mara ga batho ho rapella ba bang, re rata ho bewa matsoho mara ga batho ho etsa thato ya modimo. Haleluya. Le bahlanka ba modimo ba se ba kene ka hare matsatsing ana, ba se ba tlameha ho rara melaetsa e buang ka tlholo ya hao, e seng e buang ka thato ya modimo bakeng sa bophelo ba hao. Haleluya. Ba se ba tlameha hore bahlanka ba modimo ba fetwe di-motivational speaker, molemong wa hore fela a tla keep a crowd ka kerekeng, hobane le batho ha ba sa batla thato ya modimo, ba se ba ipatlela hore na modimo ba etsetsa eng. Selemong sena sa 2026 ke a o kopa a ko change mindset, a ko change kelello, a ko change tsela eo shebang dintho ka yona, a ko re modimo nka o etsetsang, e seng modimo o ka nketsetsang. Haleluya. A ko re modimo o batla ke tswele kae, e seng modimo ke batla o tswele mona. Morena Jesu Kriste ya bokwa haholo. Haleluya. Ho ba thatong ya modimo ho attracta le ditlhonolofatso tseo no sa tshwanelwe ke tsona, hobane o dutse boteng ba modimo. Morena Jesu Kriste ya bokwa haholo. Ho na le ntho tse pedi tse tharo tse ke di ratang ka Adama le ka hara maemo ana. Bebele se re a utlwa lentswe la Jehova ha tsamaya ka hara tshimo. A o morena wa rona, ha o ka thusa kereke ya hao matsatsing ana ho utlwa lentswe la modimo ha o laela. Adama ka hara maemo ana ha e ka o fela, e itse ha modimo a bua montsha tsela,
Bibele e re a utlwa lentswe la Modimo a tsamaya hara Modimo, a utlwa boteng ba Modimo. Re phela ditshiung tsa kereke e se sa utlwe boteng ba Modimo. Kereke e tsamaya le canale matsatsing ana ha e sa utlwa le ha Modimo a theohile. Modimo wa theoha a etse mesebetsi, a etse mohlolo, mare ebe kereke ha e feel letho, ha e utlwe letho hobane e disconnected from God. Empa ke a rapela selemong sa 2026 a ko be connected le Modimo, a ko utlwe ha Modimo a bua le wena, a ko utlwe ha Modimo a o etela, a ko utlwe ha Modimo a o roma, a ko utlwe ha Modimo a o laela, a ko utlwe ha Modimo a batla o sebedisa, a ko utlwe ke Modimo ha re ba le kereke e ka utlwa Modimo. 2026 ya rona e tlo fetoha, it will never be the same again. Re hloka boteng ba Modimo. At least Adama le ka hara dibe tsa hae, le ka hara diphoso tsa hae, o la utlwa boteng ba Modimo. Empa kereke ya matsatsing ana ha e sa utlwa boteng ba Modimo. Lebaka leo le rona ba ruti re hwalang ke hobane ha re sa utlwa boteng ba Modimo. Sempa re batla nthonyana fela e ka reng ha re re haya ya ba batho ba fila boteng, ha re tsotele na ke bofeng, ke hobane re lahlehetswe ke ho utlwa boteng ba nnete ba Modimo. Empa selemong sena ke a rapela le wena ha ikebe thapelo ya hao o ko rapelle bahlanka ba Modimo re hloka boteng ba Modimo, re hloka boteng ba Modimo, re hloka boteng ba Modimo. Ene re ke o jwetse kereke ya Modimo, boteng ba Modimo bo fumana thapelong, bo fumana communication le Modimo. Ha re ka ga ba kereke e sa rapeleng, re ke ra utlwa ha Modimo a bua le rona. Hallelujah. Modimo a bue le wena selemong sena. Bibele e re ka mehla yohle, in the cool of the day, Modimo o ne a tla a qoqa le Adama. Ke kopa Modimo a ka o etsetse o ko be le mohau wa hore o be le nako yeo o e seta hore ena ke nako yeo Modimo ke tlo qoqang le wena. E re ko jwetsa ho qoqa le Modimo ka hara nako ya monate, ho thusa hore le ka hara nako ya o tswileng tseleng Modimo a qoqe le wena, a o bitse moo le hona teng. Modimo a hoeletsa Adama le ha sa tluile because wa tsebana ba kopanela kae. Lebaka leo ba bang ba batho e sale ba wa letsatsing la kasheno ha ba so kgutle ko bane ho no sena moo ba kopanelang teng le Modimo. So Modimo ha ona moo a ba bitsang a eme hona teng, a go create a platform ya go le mohla o kgathetseng le mohla o fokolang, Modimo a tla eme moo o eme teng, a o bitse o le hona teng, o tlo se o kgutlela ho yena. Hallelujah. Hobane ke itse dinako tsa mokgathala di teng, dinako tsa bodutu di teng, dinako tsa ho fokola di teng, mare a kobe mofuta wa motho na hona le nako eo Modimo a ka kgona ho bitsa, a o bitsetsa moo le kopanelang teng le wena. Ke tlile monehelong ke fumane o le siko, ke tlile thapelong ke fumane o le siko, ke tlile bosebeletsing bo itseng ke fumane o le siko, ke tlile ke fumane o ho kae na. Amen. Ntlha ya ho qetela, Bibele se re Adama e itse ha Modimo a mo bitsa, a ba re ke nna enwa morena ke ipatile. Ke a rapela bosibong ba letsatsi la kasheno, ha ke tsebe na wena o ipatetse Modimo le ho kae, ha ke tsebe na wena o ka hara tebetebe efeng ya bophelo, empa ke re kopa o ko hweletse o ko re morena ke nna enwa ke ipatile, ke ne ke tlohile thatong ya hao, ke ne ke tlohile morerong wa hao, ke ne ke tlohile pitsong ya hao, ke ne ke tlohile moo o kopanelang teng, ke ne ke tlohile morena. Empa 2026 sa qala, ke nna enwa morena, ke nna enwa morena, ke nna enwa morena. Ke hloka mofuta wa batho ba ka reng ke nna enwa morena,
ke ipatile lehlohonolo la Adama ile ba o confessa hore ka nnete morena ke tlohile thatong ya hao, ka nnete morena ke baleile thatong ya hao, lebaka ke lena ke iphumana ke le fela. Ke a rapela Modimo a ka bule mahlo a hao, a ka bule pelo ya hao, o ko tswepela Modimo, o ko bue nnete gore Modimo ka nnete ke iphumane ke le fela, ke iphumane ke le fela thatong ya hao. Ke hlobotse seo no ngapese sona se sa qala selemo sena, ke hloka mohau wa hao, ke hloka ho apeswa ke wena, ke hloka ho apeswa ke wena, ke hloka ho apeswa ke wena. Yaba Adama wa confessa hore morena ka nnete ke na le bothata. Na ke ga ke a Modimo re ka confessa mo re nang le bothata teng. Letsatsing la ka jeno ga tlapela Modimo ga re Modimo ke na le bothata, o tseba bothata ba hao, ke tseba bothata ba ka. Na o ka re ke nna eno morena ke ne ke ipatile, ke hloka mohau wa hao. Ema ka maoto ha go tlo etsa thapelo, ke hloka batho ba ka re morena ke nna eno ke ne ke ipatile, maemo a bophelo bana nyentse go ke be fela, maemo a bophelo bona a ntsudisitse, maemo a bophelo bona a nsile fela. Mare morena se sa qala selemo ke kgutlela ho wena, ke arabela lentswe la hao, ke nna eno morena ke ipatile, ke hloka mohau wa hao. A re ke re pheta